Ялсенчи фельдшер пункчӗсене ҫӗнетес ӗҫ Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Кӑҫал Тӑвай районӗнче кӑна тӑватӑ медпункт хута каймалла. Вӗсенчен пӗри Чӳкҫырми ялӗнче. Ҫӗнӗрен ҫӗкленекен фельдшер пункчӗ урамран пӑхсан туса пӗтернӗ пекех курӑнать. Кунта халӗ шалти ӗҫсем кӑна тӑрса юлнӑ. Унтан пӳлӗмсене медицина хатӗрӗсем вырнаҫтармалла. Ҫакӑн пекех ӗҫ ытти ялсенче те вӗрет. Кӑҫал Тӑвай районӗнче тӑватӑ фельдшерпа акушер пункчӗ тӑваҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Улянкӑ ялӗнче, Сӑхӑтпуҫ ялӗнче, Ҫӗнҫырма ялӗнче, кунта тата Чӳкҫырми ялӗнче. Пурте пулаҫҫӗ пӗр пек. Модульлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ. Кашни ФАПӑн хакӗ 4 миллион ҫурӑ тенкӗ. Ӑна патшалӑх уйӑрать. Ҫак ҫӗнӗ ҫурт кӑҫал ҫӗкленни Чӳкҫырмисемшӗн уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ялта медпункт ӗҫлеме пуҫланӑранпа 65 ҫул ҫитнӗ. Пӗрремӗш медицина ҫуртне вара кунта 85 ҫул каялла уҫнӑ пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра унта трахома чирне хирӗҫ кӗрешнӗ. Кунти фельдшер пункчӗ те чылай ҫул ялти тӗрлӗ ҫуртра ӗҫлекелесе тӑнӑ. Малтан ҫав магазинпа хирӗҫ кӗтесре ну, пӗр деревянный лачугу тесен те юрать. Ну, комнатӑсем пулнӑ та, пӗр-ик комната пурччӗ. Вара ун хыҫҫӑн перепач пирӗн предколхоз кабинетне. Предколхоз кабинетӗнче, так музей кабинетӗнче и шкул кабинетӗнче пулнӑ. Вот. Ҫӑмӑл мар вӗт куҫса ҫӳреме. Да. 12-мӗш ҫултанпах ҫак шкул зданинче халь. Тепӗр юлашкинчен халь. Вот шкул зданинчен кунта куҫать. Питӗ лайӑх, конечно. Кивӗ зданисем тӑрӑх ҫӳрени мар. Чӳкҫырми пуҫӗнче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ ФАП ҫывӑхри Вӑрманхӗрри ялӗнче пурӑнакансене те йышӑнма пуҫлӗ. Икӗ ялта халӗ пилӗкҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 78-ӑшӗ ача. Эпир ҫакна питӗ кӗтнӗ, мӗншӗн тесен ҫакӑнта эп качча килнӗ чухне питӗ сивӗччӗ медпунктсем, унта хывӑнса тӑхӑнма та ҫукчӗ. Халь кунта питӗ лайӑх, ӑшӑ пулать ӗнтӗ, шанатпӑр те, конечно. Каспа пулакан япала яланах ӑшӑ пулать вӑл, ҫутӑ пулать. Ял халӑхӗсем питӗ кӗтеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, кӗтсех тӑраҫҫӗ, мӗн тунӑ-ха унта тесе. Килкелесе пӑхаҫҫӗ, канӑкран та пӑхаҫҫӗ килсе, мӗн туса хунӑ-ха унта тесе. Вот кӗтни пурнӑҫланса пырать. Фельдшер пунктне ҫитес уйӑхра уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ялта ытти ырӑ улшӑну та пур. Нумай пулмасть кунти вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалласа лартнӑ кивӗ палӑк ҫумӗнче ҫӗнӗ асӑну комплексӗ тунӑ. Хирӗҫех фельдшер пункчӗпе юнашар хоккейла вылямалли лаптӑк тума пуҫламалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.